Hello, moi ase Mohammed. Ena sabo Hornbill TV Roundup News. Bishi din Nagaland te, especially Dimapur te, Dimapur Deputy Commissioner Office nutun complex Chumukedima te shift kuri laga kotha bishi jai thakishe. Bishi organizations DC office shift kuri manzur nohoi kena state sorkar ke shift nokuri laga kotha bi janaishe. Hoilebi kunba organizations tu shift kuri mangi ase. Etu homoi olop hafta age te sorkar pra duita NCS officers ke shift kuri kena nutun DC complex Chumukedima te dishe aro manu bishi sorkar pra etu step loa toh khilaf kuria bi dikhi paishe. Etu nishina aji Dimapur District Citizens Forum pra lead kuri kena Dimapur laga alag alag tribal hohos, Naga Women Hoho, Dimapur Urban Chairman Council Federation aro alag bodies aro organizations khan Dimapur laga DC Rajesh Soundararajan ke representation submit kurishe. Etu representation toh DC pra Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio ke dibo. DDCF pra representation te likhishe, DC office shift kurile manu khan bishi dukh pabo. Itya thakia office toh cadastral land te ase, toh enika hi thakibo lage kuishe. Tai khan sorkar ke response dibole 5 din ultimatum dishe. DCCF pra sorkar ke September 7 laga order aro DC office shift kurile laga alag notice dia khan sob cancel kurile mangishe. Sorkar pra joborjosti office shift kuri kena jhamala hoishe koile bi tai khan responsible nolobo kuishe. DDCF laga president Yebemu Lotha pra kotha kuria homoi kuishe, ki ki hoile bi tai khan DC office Dimapur toh shift kuri kena Chumukedima te jabole nadibo. Ahibi etu laga details reporter Kekresino Kyo logote janibo. Okay, okay. Thank you, thank you so much, sir. You have submitted the representation, so we'll be sending it to the government for further perusal. Yeah, that's it. Now we have already submitted the memorandum to the government. Now the action, let the action taken from the government. We will wait for 5 days for the ultimatum date, and tomorrow we are going to show our resentment against the order which government has passed. That is why the whole district of Dimapur will be, Dimapur city will be banned, but vehicle movement will be allowed, school, institution, everything will be allowed. To moikhan yate ahina DC office te ahia nishina moikhan dikhi paishe. Etu DDCF khan ra etu handover kurishe tahan la representation to. Aro etu DC ra koa nishina tahan etu representation to handover kura nishina tahan etu Nagaland la Chief Minister ke etu representation to tahan di dibo ena koine huni paishe. Etu karne further updates karne sai thakibi Hornbill TV. Moi ase reporter Kekresino Kyohua with camera person Sevile. Itya ami khan DDCF aro civil society organizations khan laga stand aro faisla khan jani pa homoi te Naga Tribal Union Chumukedima Town tai khan laga ki hoile bi Chumukedima Town te toh bandh nathakibo. NTUC President Losito Kro pra aro General Secretary Longshiki Kon pra press statement te kuishe, tai khan state sorkar pra DC office shift kurile faisla loa te tai khan laga support di kena aha nishina aro bi reaffirm kurishe koi kena janaishe. Nishina etu Naga Tribal Union Chumukedima la President Lusito Kro tu moi logote ase. Etu karne moikhan etu mamla te tahan ki bhabe aru tahan etu bandh tu kile observe nakuri na koa ase, tai ra janibo. Thank you, Hornbill TV. Apuni khan, ami khan ke interview kuribole aha karone bishi thanks di ase. Kotha bishi huni ase, especially Dimapur based NGOs khan tu Dimapur laga DC office shift kuri kene Chumukedima town te new DC office complex te ahibo koa tu tai khan etu khushi napai. Aru tai khan reason alag alag dia ase. Hoi, etu ami khan democratic country te ami khan, we all have freedom of expression. Etu karne tai khan koi ase, bhal ase. Kintu ami Chumukedima te thaka manu khan tu ami khan government laga decision etu welcome kuri ase. Chumukedima te notun DC office ahibo lage koi kene infrastructure kiba kibi sob banai kene rakha tu ekdom bhal jaga te kuri kene rakhi ase. Etu sob manu la convenient karone ase. Etu karone ami Chumukedima te thaka public, entire public tu hoile etu welcome ase. Aru etu Dimapur te juntu kali bandh kuribole ase, etu ami Chumukedima town te thaka manu khan tu etu ami khan etu khushi napai. Aru ama khan la jaga te etu observe na kuribo. Ami khan dukan khan bi khula thakibo. Aru manu khan bi ekdom peacefully ami khan tu hoile thakibole ase. Ami khan ekjon ke bi against kura nai, kintu ami laga jaga te eneka ban kuribo, Dimapur te ban kuribo, office na ani, DC office shift kuri na anibo koi thaka etu khan tu hoile ami khan etu against ase. Etu DC office tu shift kuri kena ahibole ase, etu sob manu laga convenient karone ase. Etu karne ami khan welcome kuri ase. Aru Chumukedima tu Dimapur para alag ase, etu karne Dimapur te ji hoi thakile bi ami Chumukedima tu ekdam peaceful thakibo, dukan khan bi sob khula thakibo, aru life tu ekdam normal te thakibole ase. Thank you. To mohan huni paishe, etu Chumukedima Tribal Union la president ra, ki tahan etu DDCF pra lead kurina etu tahan bandh to kali September 30 te matia nishina Dimapur town te to thakibo, hoile bi tahan yate Chumukedima la Tribal Union khan to etu to as any other normal day nishina etu to tahan la din to jabo koishe, aru dukan khan to sob khulibo koine huni paishe. Moi ase reporter K Christine Kehua with camera person Sevile for Hornbill TV. Aji DDCF pra ultimatum te sorkar pra response dishe. Etu te Home Department pra DDCF ke appeal kurishe. Tai khan ultimatum do wapas lugina total shutdown do nokuribi koi ase. Principal Secretary Home Abhijit Sinha pra press release ekta te kuishe, Cabinet pra August 10 te meeting ekta pra faisla luishe. Notun DC complex Chumukedima te ADC ekta, EAC ekta, Sub Treasury Officer aro DC office laga branches aro alag office khan shift kuribole. Tai kuishe etu faisla tu district te thaka manu khan ke sorkar laga alag alag services asan pra pabole nimite ase. Aro etia DC office thakia ke decongest kuribole nimite bi ase kuishe. Principal Secretary pra kuishe shutdown te economy te loss ania logote alag dikdari bi bishi anibo manu khan ke. DDCF ke office shift kuria do khilaf nokuri kena Dimapur district te thaka manu sob laga interest nimite sorkar logote cooperate kuribi koi kena mangishe. Nagaland te COVID-19 pandemic restrictions khan dhalia do bishi moina hoishe. Etu te Nagaland sorkar pra September 28 din te Nagaland Secretariat te COVID-19 laga high powered committee meeting loa piche te notun COVID-19 lockdown niyom aro guidelines olai dishe. Sorkar laga spokesperson Neiba Kronu pra janai dishe, Unlock 7 do October 1st pra shuru hobo. Etu te church service aro alag social gathering khan do COVID-19 appropriate behavior cholai kena khulibo pare aro night curfew do 1 ghanta pra komti kuri dishe. Kintu do 10 baji rati pra phujo 4 baji tak thakibo. Sorkar pra September 16 din te educational institution khan bi COVID-19 niyom cholai kena class 5 pra 10 tak to 50% attendance thaki kena October 1st pra cholai jabole karne janai di de. Kronu pra Tuesday din te kuishe, sorkar tu November 1st pra educational institutions aro schools khan sob khuli jabole expect kuri ase. September 26 pra 18 sal opor manu te total 10,17,511 khan pra COVID-19 vaccination do luishi koi kena Kronu pra janai dishe. Kohima region laga National Democratic Progressive Party pra jua kali Tuesday din te Doctor Nikki Saleh, Nikki Keer logote consultative meeting thakishe Hotel Legacy Kohima te. Urban Development and Municipal Affairs laga advisor Doctor Nikki Saleh, Nikki Keer pra party member khan ke enika meeting bishi thakibole request kurishe. Kuntu pra tai khan laga majot te bishi understanding aro coordination tu thakibo. Party pra youth aro maiki khan laga related issues khan sabole tai pra issue kurishe aro meeting te thakia manu khan ke ki issue hoile bi thakile tai khan logo ahi kena approach kuribole kuishe. NDPP Kohima region pra etu laga meeting te Chief Minister Neiphiu Rio aro party president Chingwang Konyak khan laga leadership logo support kuri thakibole resolve kurishe aro opposition led sorkar United Democratic Alliance ke endorse aro swagat kurishe. Unit pra Kohima region under te choita assembly constituency sob te tor jabole faisla luishe. Party worker khan pra open minded manu khan karne aro kun khan NDPP party join kuribole mon jai tai khan karne party enrollment drive to cholai jabole faisla luishe. Kohima region NDPP laga president Avio Tetso pra Hornbill TV logo khota kuria homoi tai laga khota aro repeat kurishe. Youth aro maiki khan karne khara kuria aro CM NDPP president khan ke support kuria de kuishe. Moi laga naam toh Avio Tetso, NDPP Kohima region laga president ase. Aji meeting loa toh Doctor Nikki logote consultative party manu, youth, women aru parent etu khan milai kene meeting thakise. Aji meeting toh asol toh amar leaders khan, Honorable Chief Minister aro party president decision lua toh government-less United Democratic Alliance koi kene decision loise, etu tu ama khan tai laga decision tu welcome kuri ase, aru tai laga piche ki decision ase, tai khan laga leadership te ama khan Kohima region tu strongly firm koi kene tai laga piche te ase. Aji party loi kene meeting kura tu kinika party strengthen kuribo, etu kotha koise. Aru like-minded party manu kun hoile bi welcome kuri ase. Poila toh party alag thakibo pare. Hoile bi amar laga party strengthen kuribole sob kene welcome kuri ase. Join kuri kene amar leader Rio, Chief Minister Rio sab ke hat strong kuribole ready ase. Moikhan toh 2023 te. Nagaland sorkar pra urban area laga sob school khan ke class 5 pra 10 tak khulibole faisla luishe. Etu toh 1st October 2021 pra 50% attendance logot cholai jabole koishe. School khan laga teaching aro non-teaching staff khan sob ke first vaccine dose toh lubo koishe. Aro school toh SOPs laga hisab pra cholai jabole koishe. Nagaland School Education laga Principal Director IAS Shanavas C pra Hornbill TV logo kotha kuria homoi school khan bon hua de student khan ke bishi affect hoishe koi kena concern janai dishe, specially rural area khan de. Situation de improve hoi kena normal class khan shuru kuribole akha kuri ase koi kena Shanavas pra koishe. Third wave to avoid kuribo nimite school khan de SOPs to strict pra cholabole jabole koishe. Aro class 5 pra niche class khan karne situation sai kena aha ek dui mohina piche de janai dibo koi kena koishe. Now slowly the second wave is dying down and we could reopen the schools. Initially from class 11, 12, then we came down to 9 onwards, then we now come down to 5 onwards. The urban areas, the class 5 and above will be open from October 1st. And hopefully, if the situation improves, by November we will be able to reopen the schools in the junior classes also. That is the target for now. And the one thing is that the schools have to follow this SOPs and they have to wear the mask, hand washing stations, or sanitizers and social distancing. They have to maintain all the norms according to the Home Department notification. That is very, very important because we don't want any COVID outbreak in the school level, whether it's a private school or a government school, we don't want any COVID-19 outbreak. So if we are careful, if our children are careful, we can continue the schooling from here on, because our children, our students also had a huge loss for the last 2 years when it comes to the school education. They couldn't go to the schools, they couldn't study, and many of the students are very poor and poor economic conditions. So they don't have the facilities or the environment to study at home. So now when the schools are open, hopefully they will come back strongly. And they had a long break, no doubt about that. But the department wishes and we will try our best so that the students don't lose out and they are able to catch up with the rest of the country. So the rural areas is already open, from class 5 and above is already open. So see, from last year we are doing alternate methods of education, we are doing digital education, and we are insisting on the teachers that they should be in station, they should be distributing worksheets, notes, et cetera, et cetera. But in all the schools, it was not happening, that is for sure. I mean, some schools who take extra care, they were doing it, but some schools were not. And there is no replacement and there is no substitute to a classroom education where the teachers and students are in the classes and they have one-to-one conversation. There is no substitute for that. But unfortunately, we couldn't have it for a long time. But now, since the schools are reopening, and we hope that the classroom education will continue for a long time. Moi ekta break lina, juli wapas aibo, sai thakibo Hornbill TV. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, Daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, Hornbill TV de. The next news. Kolkata Ali Yavar Jung National Institute of Speech and Hearing Disabilities Regional Center pra People with Disabilities khan karne state level sensitization workshop on prevention, early intervention and rehabilitation organize kurishe aji EBRC Hall, Longleng de. Etu program de Longleng Deputy Commissioner M Shayung Phom pra chief guest kuri dishe aro Longleng Chief Medical Officer Dr. Opang Chungla pra guest of honor. DC Shayung Phom pra Dr. Opang Chungla ke dhanyabad kurishe. Longleng district te bhal pra hunibo naparia manu khan ke sabole initiative loa pra aro enika workshop khan organize kuri nimite. Program te thakia manu khan ke enika workshop pra labh tu lui kena awareness tu manu khan majo te spread kule request kurishe. Extremely welcome to Ali Yavar Jung Institute of Hearing and Disability. We are working on speech, language, hearing disabilities. So we are working rehabilitating all those professionals. So we have basically our motto, or the institute's motto is, the objective is to develop manpower. If there's any facility from your end again that our handicapped friends, the eyesight, the hearing, but all this, if there's any way out, you can kindly look into that also, and maybe in the near future, we all will cooperate. There are many challenges in a person with speech and hearing disability, but from my point of view, again, early detection and identification is very important tool. Right from the birth of a child and should be made mandatory in all the health facilities. Etu piche te CMO Opang Chungla pra bi kan treatment kuria laga importance te highlight kuri dishe. Aru tai khan nijor laga jaga te enika service ahi homoi faida do lobole Longleng district manu khan ke request kurishe. Program te main speaker khan do AYHNISHD Regional Center Kolkata laga lecturer Indranil Chatterjee, laga vocational counselor Anupam Das, SWO Dr. Prosenjit aro DIL project laga All India coordinator Samir Ghosh khan thakishe. North East Initiative Development Agency pra aji kunba department khan karne project and consultative meeting thakishe The Oriental Grand Hotel, Kohima de. Multi-stakeholder initiative te provide drinking water security through spring shed management in 100 villages, rural areas of Nagaland kuina project laga naam rakhishe. Aru department alag alag te uthaishe. Land Resource Department pra spring shed management laga under te noita project develop kurishe aru tinta project to process te jai ase kuina Land Resource Department Director Renben Jami pra kuishe. Dunia sob te climate change to olaishe, etu nimite sob manu pra sob jaga te bodli hua to jani ase. Etu karne manu khan dukh napabole nijor laga part to kuribole lage koi kena kuishe. It's ongoing, and we also have another three in the pipeline to take up this spring shed based watershed program. If we really look at the state scenario, there is actually no shortage of water. There shouldn't be any shortage of water. The only issue and challenge is the waters are in the wrong place. It is not in the right place. When it was in its default position, even the villages were also established in and around the springs. But today, because of, we call it, we blame it to our own, you know, species, the anthropogenic activities. Because of that, water could not be retained in the place where it is supposed to be. NEDA State Program Coordinator Sinti Mongla Kechuchar pra kuishe, NEDA pra pani laga security karne kam to kuri thakibo aro state sorkar pra working committee form kuribole paribo na nai enika recommendation dishe. The relevant department, technical institution aru private sector khan logot mili kena spring shed management te road map banabole focus kuribo. Etu meeting laga objective to springshed management laga under te kunba department khan laga through pra sustainable development banabole karne thakishe. District pra alag alag department khan pra experience share kurishe etu project te, aro spring rejuvenation karne potential phase 2 laga ideas share kurishe. Meeting te NEDA, Land Resource and Rural Department khan pra attend kurishe. PMKSY WDC laga culmination program Wednesday te Chatsa Kohima pra luishe. Urban Development and Municipal Affairs, Government of Nagaland laga advisor Dr. Nikisale Kiri pra special guest thakina. Department of Land Resource DPO Menuseto Sekha pra tai laga keynote address te kuishe, etu program pra 43 bosti ke cover kuria. Aro watershed project laga main objective to underground pani ke bachai kina aro bi cholabole parabole nimite ase. Tate pra ecological balance maintain kuribo. GIS pra planning aro survey kurishe aro areas khan to factors bishi sai kina identify kurishe kuishe. Apna khan ke hikai di kina etia ula toh ami, I'm positive. Apna khan olop sal piche te hoile apna khan aro bagan tai aro na sabo toh nohoi, je hoile bi aro sabole ahibo. So hopefully etu time te hoile apna khan hoile bi etia 10 ta thakile bi next time should be 20, 20 thakile 40, eneka hoi kina multiply kuri kina apna khan bhal kam kura toh huni kina bishi khushi pai thaki ase. Now, koi thaka nishina, ama khan, we Nagas, ama khan bishi negative hoi jai. Manu kunuba toh bishi jo para kuri thakibo pare. Hoile bi comment dia laga toh only negative laga kotha ulai jai. Kote thik hoi ase, etu toh give thanks, give appreciation. Thik nohoi koile, you come and share and tell straight na. Etia, tai khan enia kuri dia toh, ami koi thaka nishina. Ami ke bi ahi kena enia program ekta sa toh bishi khushi pai ase. I want to congratulate all of you and I wish that you continue with what you have started. Ki kuri shuru hoise, continue till you can harvest big amounts. Manu khan koi thaka nishina, ekta kisa ama khan Kohima te foreigners khan ahi kena manu ke hikabole aha. Dr. Nikki pra program te department ke khushi janaise, tai khan laga kam itia tak kuri kena ahia nimite, aru tai khan rural te thakia manu khan laga bhal karne enika projects khan pra kam kuri thakibole encourage kurise. Age te Watershed Development Fund to beneficiaries khan ke dishe special guest pra. Etu thakishe Roundup News, sai thakibi Hornbill TV.